batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. كيف نميز بين الحق والباطل؟ Mojmuar tamam muazzaz ulamaye keram, murubbi hazarat, juwan bái beradar ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí de onora beggún bála asó, Allah subhanahu wa ta'ala onora beggúnore bála rakók. Añí aijja onora muúntun zamaiye bouwore talak di felon, yián de cóitainnar hañsé bicí bodda ham. Zamaiye bouwore talak dile cóitainna bicí kúci óiye de, bicí kúci óiye de, hé somporke ekkán wakiya onorar sámne boyan goríbolla buli házir óiyi. أقول وبالله التوفيق. Muhtaram samiin keram, zamaiye bouwore talak diye de óile cóitainna bicí kúci óiye de, Ibilícca bicí kúci óiye de, e somporke Sóhihe Muslimor mazé ekkán wakiya ainné. عن جابر رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن إبليس يضع عرشه على الماء، ثم يبعث سراياه، فأدناهم منه منزلة أعظمهم فتنة. Jaber rodiyallahu ta'ala anhuttu rowayat, nobi hoódde, cúba sára Ibilíccaye nizor boiyé de ziyán cáhi tokta asé, yíanore fanir uore raké. Toi Ibilícca boiyé de cáhi toktáre fanir uore raké hoódde yíanor diyán mani asé, ikká no zarai. Toi bou ki goré? ثم يبعث سراياه. Yar baade Ibilíccaye, Ibilíccar ziín faáthi ókkol asé, Ibilíccar ziín lockor ókkol asé, lockor iínore manúic ókkolore gunár ham goráibolla buli di fathá. Zo, tuáñra zo, manúic ókkolore guná goráiba de. Tóile manúic ókkolore guná goráibolla buli Ibilíccaye Ibilíccar faáthi ókkolore manúic ókkolor hañsé di fathá. Yar baade nobiye hoódde, فأدناهم منه منزلة. Ei Ibilíccar faáthi ókkolor bútore Ibilíccar loiyóre beggúnottú aró hañsé ói fare de ói lockor gúa, ói faáthi wá, ói manúic wá, mane ói Ibilícca wá. Ze Ibilícca wá أعظمهم فتنة, ze Ibilíccaye oinno zará lockor ókkol asé, taráttu aró bicí doóñr bodda fitna gorí fare. Tóile Ibilíccaye manúic ókkolore guná goráibolla ze lockor gún di fathá, é lockoror bútore ói manúic, ói Ibilícca, ói Ibilícca cóitanna loiyóre, Ibilícca loiyóre, bodda Ibilícca loiyóre dháke ói fare, zibáye bicí doóñr fitna gorí faijjé. Tóile doóñr fitna gorí faijjé de híba, zibá Ibilícca ókkolor bodda leédar Ibilícca asé, ítar loiyóre bicí dháke ói fare. Hotá yían mone raká foribó añárattú. Yar baade nobi hoódde, يجيء أحدهم فيقول فعلت كذا وكذا. Yar baade ó zaráre maincór hañsé guná goríbolla di fathaiye, ítara Ibilíccar hañsé aiyé. Aiyóre hoóde, íntu ekzone hoóde, aññí endila endila goijjí, aññí endila endila goijjí hoiyóre ekkán guná goráiye de yían dahá, yían boyan goré. فيقول, Ibilíccaye hoóde, ما صنعت شيئا. Hoóde tui kessú no gorós. Otoso íbaye guná ekkán goráiye maincóre. Toóu hoóde ki no gorós, tui kessú no gorós. قال, nobi hoóde, ثم يجيء أحدهم. Lockor ókkolor bútottún arekzon aiyóre hoóde, فيقول ما تركته حتى فرقت بينه وبين امرأته. Kintu ekzone ki hoó? Hoóde aññí uggúa maincór fisani, uggúa maincór fisé laga, otún foijjonto eri no di, cúri no di, zetún foijjonto manúic íba adde manúic íbar bouwor dormiyanor mazé sída gorai no fari. Tar mani aññí aziya goijjí de, uggúa maincóre hoijja laga diyóre íbar bouwore talak diya báiye. Íbar bou adde zamair dormiyanor mazé sída gorí fela báiye aññí. En hoógai. En hoilé nobiye hoódde, "Fayudnihi minhu." Cóitannaye bóle ó bouwóre talak diya faiyé dé, hoijja lagaiyóre bouwóre talak diya faiyé dé, endila ham yían goré dé, Ibilícca hítare bóle dháke tane, dháke tane hoódde. Wa yaqulu, "Na'am anta." Ibilícce hoóde bóle, "Ói, ói, ói, tui bodda ham goijjós." Amac rohimahullah hoódde, "Fayaltazimuhu." Amac rohimahullah hoódde, hoóde añár rai óiye dé, nobiye fayudnihi zagar mazé fayaltazimuhu lofzó estemal goijjé. Íbar maáni óilde, ó talak diya faiyé hoódde hotá yían fúnile Ibilíccaye ó zibáye talak diya faiyé híbare sibi dóre hoódde, híbare berái dóre hoódde. Tóile añára e Sóhi Muslimor wakeya yíanottú sáf gorí buzí faillám dé, Ibilíccaye, Ibilíccar lockor ókkolóre, manúic ókkolóre háñse di façá maincóre guná goráibolla. E lockoror bútore ói Ibilíc lockor gúa bodda Ibilíccar dháke ói fare, hañsé ói fare, korib ói fare, zibáye bouwóre talak diya faiyé dé ham yían goré fare. Tóile buzá giyé dé wakeya yíanottún, zamaiye zodi bouwóre talak diyé dé óile, bodda Ibilícca zibá asé híba bicí kúci ó. Tóile zamaiye dé bouwóre talak diyé mani manúic íbare Ibilíccaye faiyé, manúic íbare cóitane faiyé diya. Zamaiye bouwóre talak diyé mani íbare hone faiyé? Cóitane faiyé. Cóitannaye hoijja laga diyóre zamaiye bouwóre talak diya faiyé diya. Zamaiye bouwóre talak diyé, yá zottór mazé faiyé, e talak diya faiyé dé Ibilícca híba, zibá bodda Ibilícca asé, hítallói bicí dháke ói fare, ítare añza mari sibi dóre. Tar mani Ibilícca bicí kúci ó. Ítalla báiyain ókkol, añára zodi nizor bouwaindóre talak didde óile, mane ze Ibilícca bicí kúci ó. Ítalla Ibilícca kúci noóibolla bóli añárattún talak hoóde híba zubanottún noniyala foribó. Hotá buzá giyé né ze, yá añára bong gorí talak di baade guccá hoibíle mottor, baade moli tuwai. Yián beci afsús goríbar hotá báiyain ókkol. Ítalla añára talak nodiyúm. Acá gorír añára wakeya yíanottú sobok hásil goríyum. Hás gorí beggún añára talakottú basiyúm. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.